Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq tiq ghaq nar, daefzir yawshuif pyeuflar-awr, sarkir dovlar-euq mae. Aqmeq. Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr bidaef laf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni ja mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef-aer maqngeur, ghawqmya dzerdzaq-anr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, shaq-eu zanq-eu garkawv-anr hawmawr nae Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae yashaq yazanq luf-eu deuq, yanar yagawr luf-eu deuq, nargawr lavsav luf-eu deuq yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawfni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer tiqghaq lof dzawgeuf ma arlawr. Aqmeq. Ngar yawqjawr navluf ngaeq ma arlawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer byankuf-eu mirnae maeq-eu tsov maqngeur. Tiqghaq lof-aer dzawgeuf-eu le, ngaq nae dzawgeuf-euq nyir deuq-anr bi khawq naeq-eu le laer, aqcawq byankuf-eu deuq nawr-aq, maeq-eu tsov-eu mae, ghaq bif-eu mae. Nawmaf-anr ghaq bif paq-aer jir ghaq jir maqanr nya arlawr. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer ghaq yur ma arlawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof gui kar-euq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 17-anr aqduimaf gui ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf yawjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-euq tsanr haw ngae, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nar laer boftaq gar yamawr nga arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar laer boftaq gar yamawr nga arlawr. Yeqsur nga taq laer ngeur nar, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr kakhof le gharduq siqya jir pile-euq mirnae, Yeqsur laer myanr-awr nae, Kali laer nga taq laer ngeur nar, arhuba mqbae mrbae bae ngae bae myanr taq-euq tsawrmyanr pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali laer kur ma arlawr. Iqnan Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Kali-euq lafkhoer jawr-eu, Kali naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae laer aertaq mae arlawr. Nyiq dawq tiq dawq sarkir za-euq mae arlawr. Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, sarkir dovlar-euq mae. Aqduimaf Jarlif yawoer-anr noeqkeuv ler kar-euq. Jarlif yawoer-anr dov-ir-euq sanqbof yawhuiq 1-ir bae gui nar, Irjirtuv mirkhanq-anr bae Irsaqleqlav-euq tsawrhaq zaqciq zaqcan ur-eu aqma nyiq ghaq jawr-eu mae arlawr. Irjirtuv mirkhanq-anr bae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zaqdaef le nar, zaqciq zaqcu mrnaeq-eu gharduq tsertaq-euq mae arlawr. Teumirnae sanqpaq Paqlawr zaqciq zaqcu mr-eu khoer nyiq ghaq-anr aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, ngar pyur ghawqmya-ir bif ma laer. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqli daefle nar lavsaef-awq laer aernaeq taq-euq mae. Aqbur daefle nar bi law-aer-awq laer aernaeq taq-euq mae. Aerkhawf, zaqciq zaqcu mr-eu khoer nyiq ghaq pyurshuir myawqganq nae Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu daefzir parnya mae lor, maqpar nya arlawr. Iqnan aqduimaf-euq mirtsaq khoertav jawr-eu Kalizaq ghawqmya ghaq par-eu ghawqmya jawr mae arlawr, par coer ghawqmya jawr mae arlawr. Pyur ya nar par ma laer par-eu mae arlawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya jawr mae arlawr. Dawqtawvluf-anr ngar aer mq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer zaqciq zaqcu mr-eu heu nyiq ghaq aqjeq keuvle khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqli daefle ngae maq lavsaef-a arlawq. Heu nyiq ghaq maq lavsaef-eu baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqli deuq baelar duidui-eu mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq garkawv dzawgeuf maqngeur. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-euq daefzir garkawv dzawgeuf le. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyurshuir nae yawqha-euq daefzir parnya mae lor? Maqpar nya nga arlawq. Zaqciq zaqcu mr-eu aqma heu nyiq ghaq, Irjirtuv mirkhanq-anr zaqciq zaqcu mrluf ngae, sanqpaq Paqlawr maf arnav nyaef guv-euq maqsiq. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq daefle ngae, aqli deuq daefle ngae maq lavsaef nar khoer janrnaeq ma, heulof-aer janrnaeq ma laer arnav lav guv maqsiq. Aerkhawf, sanqpaq Paqlawr bae maqguv-a. Sanqpaq Miqyaer bae guv mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaq heu nyiq ghaq Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw tsawrhaq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqli daefle ngae maq lavsaef-a. Aqyawfnyaf maq lavsaef-eu baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq myaqlar baelar-eu mirnae, sanqpaq Paqlawr noeq maqdov-a. Teumirnae zaqdeuq dawqtawvluf aqli khar daefle-euq gar saefsaef-aer can mae arlawq. Teq yur mqdoe mqdoe-aer povpov-aer saefsaef-aer can ngae, Morseq daefle taq-euq gar jir lar yaq-euq mae arlawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf khavkar bae nyaef-anr nae guima-anr bafdav taq-awr nae, maqngeur nar khavshar nyaef-anr guima-anr bafdav taq-euq mirnae lawr-ir-euq mae arlawq. Maqngeur nar Morseq ghae maqlawr-aer yabi saef mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq zaqciq zaqcan mr-eu heu nyiq ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf baqdanae pyurshuir armyav-aer biflar khawf maqpar coer-a arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq naeq-aer iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr khoer dzawgeuf ma. Tiqtiv sair tiqtiv ghawqmya gar ghaqkhaer deuq-anr nae daq-awr nae, Pawrluv maf-anr keuv daq-awr nae, Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq deuq-aq, daefzir khoer maqpar coer-a arlawq. Lormav sanqpaq deuq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr teumyanr taqpar maeq laer ghawqmya pov diqdiq-aer khaeq mae arlawq. Diqdiq-aer pafpaf-aer ghawqmya pov yarkhaq dar gar sheuqdav sheuqdav-aer pyaeq mae arlawq. Pawrluv-anr khawf yawqhoer lof-aer mae arlawq. Iqnan heugar diqnar diqgawr nae Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr teumyanr taqpar maeq laer tiq-awr nae pyaeq nar, nishawq-aq yawqpu yawq-awr ir-awr nae Yeqsur-aq kakhof ghaq mae laer par maeq mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer ghae-eu yatanq puq lawnmr-aq, aqduimaf aqjox-aer janr nmr nyir deuq. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq tirghaq Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer ledav kar-eu, daefdav lef kar-eu, tiq ghaq tirghaq cawqcawq kar-eu, aqduimaf aqkaqzaq yawqghaq navluf, aqma tiq ma, aqda tiq da nae oekaq mirnae aqkaqzaq laer pyeuf ma, tiq ur pyeuf yaq pyeuf ma. Aerkhawf aqduimaf aqkaqzaq garkawv heu ghawqmya ghaq maqsiq nya baqdanae, aqcawq tsawrjeuq-anr nuima huiq-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq-anr bae ghaq shar-eu ghawqmyani jawr mae. Aqduimaf aqkaqzaq deuq yawqha-euq hagu nya-eu lawnmr-aq ngar dzaeq arnavni Miqyaer-anr saeqkhanq saer dovlar-eu maqsiq arlawq. Aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq deuq, aqkaqzaq deuq nuima gu nya lawnmr-aq, Yeqsur lafkhoer maqjawrlar-euq deuq, Yeqsur Kali lafkhoer maqjawrlar-euq deuq dzawgeuf duq pyeuf mae. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar maqlaer ngaeq-eu tsawrhaq deuq nuima maqgu nya baqdanae, Yeqsur Kali lafkhoer maqjawrlar-euq deuq jir dzawgeuf khar maqza. Khoerdeuq maeqshi sarkir jir maqdov lar. Aqduimaf nuima maqgu beu nuima maqtaf-eu beu arlawq maqnga laq? Aqduimaf nuima gu-awr nuima taf-eu heujir, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu sarkir tiq hmq pyeuf mae nyir deuq-aq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu. Heugar aqduimaf dzawgeuf ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu mae. Maqngeur nar Yeqsur Kali-euq dawq narhaq geuf mae arlawq. Aqmeq. Yeqsur aer-eu, ngaq-euq yawrdeuq-aq ngaq maeqnan lar mae laer, ngaq-euq dawq narhaq mae laer aer-eu mae arlawq. Ngaq-euq tersar siqnya-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq dawq narhaq-eu mae. Yeqsur Kali-euq tersar siqnya-eu mae arlawq. Aqyawf-euq yawrdeuq-anr nga taq laer ngeur nar-aq, aqcawq yawsanr geuf geuf-aer aqgeu ghaq dawq ngaeqcawq lar khawf, aqyawf-euq yawrdeuq-aq, aqyawf yawsanr-euq tersar siqnya laer aer-eu mae arlawq. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq, naef saqdaq ngaeqcawq lar khawf, Yeqsur nya laer noeq khawf jawr mae arlawq. Naef saqdaq ngaeqcawq lar khawf heu Miqyaer mya laer noeq khawf jawr mae arlawq. Yawqha-euq yawsanr yawqha-euq Miqyaer-euq tersar maqtser pav nya arlawq. Heu nga taq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq sarkir maqdov lar siq arlawq. Aerkhawf aryamq jav ngae nuima lavsav nar, tiqnan-aq sarkir dovlar taef-a. Gaq-euq nyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiq tsawrsheuq pyeuflar-awr, nyiq sarkir dovlar-euq mae. Tov mar-iq iqnan Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu laer aer-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.